Oh Ji, enggak. Boleh Ji, tes dorong Ji sini ya kan? Tes dorong boleh nggak? Apa? Tanggungannya mas. Pak, siapa yang Oh, ada operatornya Pak. Kalau mau coba silakan. Ayo Pak, tes. Ya. Ya, enggak kan mau coba kan? Ah, ya. Kan nanti bilangnya begitu kalau dites langsung enak ya kan?